Ahanba Maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khuiramjari ngasi su mayam gi damakta nungairaba matamgi wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Ching lili wari asibu ibirakpana Hema Moirangthem hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi Ayuki matamni laima laiduk thari Ibohan walking chalubagi halakbani laimana laiduk thabada ibohan thariba chokri aduda phamlaga yengi laima lai khoiramnabagi nongkhalakpada magi mapuroibana yengamlibadu ubada haima kai khuyeng no makhoi pabu laima nangsi hanu zarabasu adum phajaine mau ana wisar so adum pai lai makhita janin khidreda makhoi babung suba hanu thangsida Namau nupi, officer gi nupi du hawa krabo. Kadai de, man hawa laga bu. Ay na mawana bisari basibu saki gadro. Ngang na bawa kraba. Nati makoy babu. Ay gi mausi. Lai sari ngay dadi, beba dagi kay dagi, yam pasaki day niya. Ibo hantaw sa dabi kabar du laga yengi, aduga. Madu ingon da hangada ba natine. Mama nang napam na. Nasagi na magtiki ba na tro. Maani ne aina theki bani ne asumna tawne di khangudaba phana khungun dabadong na khalubani ne aduga di maha hai banangde machanu paning themdu tholei ima chaga mata tharu shairo cha do thakninga di ne nasana lolo yadro imung sida chanariba chana kanglon se pura tayo ne ko ima haima adubo ingonda haigadro nangi nupi du da hayo ima hoisu khangle banatro Sida yang nangang na bagi mathaw tati. Noy naman asa, ay taning deko. Chang kro salo. Ningthem mapada kirup taw na, yengam laga changki. Lay machangge tawi ibohan na. Mama na ngay ko. Kay daw rin makoy pabunga. Ay gisangong puturo. Hoy makoy pabung. Asi hayraga lay machangki. Kada ni ningthem na. Lexi. Fugulo me. Ay ne, imagi mamangde mikay ko. Makoy damo, ay nga taan hagot pangam di si nang sukhangin na traba. Tu, kuk si, hekta lak na chi haba, adoy ni haba. Ibiyam nang hindi hamalabani ko. Noong manatraga noong madi, chindungin ba soy drabani. Asing ba ni Heidi si, kay dano ba chindungin ba kay na tabi yada po ang binu ko. Ado, ay kuksik pa pana ba ngayaktang gatungki. Tumo, apumbi, tumo. Asi hayram lagat thoglay. College tani Panthoi na. Thadoy, nangi dapari dubo karam kanda tholakani haige. Khangdeda, madui paktaba nupadu gi wado palakano. Hakachayeba. Tona. Adudi magi punsiba haiba asipaladi yabro. Punsiba di ai thawai ni. Panthoi na. Wari sin nungairi ni ha. Kumhai yengbado ina leirage aidi. Ton Panthoi da michi phat khachili. Panthoi na tumilayo haibadawna phat khachili. Pondani laimana. Imagi sa tomba. Nang bod dum lairage haibraba. Ima se isa uruktaba kushila imi nang bo. Bali mapukpi. Nungsibi. Nasane. Handak thasi loiraga. Mathang thada tholani. Manipurda tanaba hainarabani. Ha. Aduni dana isa sidia. Mamagi ithil khangba isa ni. Nayambaga di manaba yade koi bungo. Tanzada da lay sido sa khumdagi pot ama lawke na changakpani. Lay mamadu ubada haigi yaw na hairi. Ay di niya, isagi apamba da yetloy. Nayambagi yetlo dana, ay na apamba thiru brabo. Salak sare dana. Koy no ima, mari makong samnada bangakta. Lay si manemgi wado da manabatan do na thokre. Karigi mari makong samnada bano, ay di haisini ko. Ay niya, yumdaga tholakada ba tansile ko ima. Taning de ko. Tholo, ay niya, imawgi seba kado, isagi da pangzarage hey. Namong nupiga lay triday ma. Ho, lay traga na ima na tibi ni. Pari pakat na. Ima tarun ko. Ay, mina tibi ba nupiga, ay nupiyo ingamoy ko ima. On thok na wakal ta kraba isadi. Hoy, thiroy. Ima di isagi apamba do adum yay. Ho, pare do di ma. Ay phone thamagi ko. Hoy, thamo. Asi hayraga phone do thamkre. Matam khara hokre.
Pari su mayum da thogli namidangi matamni pari amadi thadoi marai kanna tongnarami. Ai hojik tagi yum palaga kedawdawrige chak thongba haibasu nate ai ngamoida. Thadoi yum palise chak thong phisugi damakta nati adudine maraina haijiraksani. Sungtawdi tawdana kamaina haidawrige tamaga hiba ngaktani. Ado ai hairoiba. Ado nang nupa makal koibadi haibra. Kai wahang na da pari nang so dudi adogi wahang dudi khumbang amai da wahang ni. Thadoi nuksinarabadi thamoi sekna nuksinasi. Angang machagi maong dudine ai pamthi. Aina da pari da angang masa dawna tawkhrabo. Tawdeda tawdogi tawrido adudane. Ado ngai ko nang nang status da nupa amoga photo kaminaraga thamido kanano. Kadai thamiba thamdei. Nangse oidabadi phajana ngangini ko. Hoida huran base nongma natraga nomadi phaba haibase hauna sani. Da pari na pangkhanda khanjele mi chumna sum haiba nangde pari na ngasidi phone thambe yaroi. Phone pairaga tunggadabane. Thadoi wangangi tawi pari na sat hairi. Adu ada haidana tawlerano tumo. Asi hairga phone do adum pai. Thadoi di magi mihul du chongbada loire. Upai leite thadoi phone du pairaga dum tumbada taki. Namitu su haukre ayuki matamni. Ibohan waking halakpado harau halami. Ibohan magi nupi laimbu kawi. Hai mama, tari branangbo kai legen hey. Laima su taraduna thoglei aduga mapure bida hangi. Kai hage makhoi pabunga. Makhoi pabungna lak tana kawiri sibo. Hai, nasanu papari du thabak khaline. Ai ma, asing bairo. Mapamna kadai taraba. Nungba haiba khundu da tarine. Chingdu da isa se ta haliba. Kuina ta dong natini mama nangbo. Adu oirasu aidi pamjakhidre. Danjaru da pari su thogli aduga. Thabak mafamgi bu taningba jaga da tasano. Aidi tariba mafamdu da thabak se phajana paikhakani. Aduni dana isa side. Ipana thagli hei. Laima pai thoglaga. Mana jakre. Makhoi mapam sasi. Tanjadu da leksi da thoglei. Tholakli ba maong da phizol tuna takpadi thaba ama chalamdagi phibamni madu ubada leimana. Ima ubema nang namu kadai da chaluge habano. Yumgi ima da masangam dine hai adugi chaluge tawbane. Ibema ima di ngasi si chalhaning khidre da. Hayeng chatpa yadabro ngasi si nongma paline. Tanjadu da ningthem thoglaaga. Ima nongma panbanina mi asiana yarosu chalodiro. Noina hagi haunabi tinkhet lakhet padu tawnune. Parina. Ima tinkhet lakhet bagi wadinate. Itai magiso koibadi natedana. Chatki haise mi ine dum sangam dabaine. Laisi manaw nu papari da hairi. Adune bungo. Ima se asigumba yam yengbani. Yare chaluro. Ipane yare. Mi ngam daba yawbani na chatpatari dana. Laisi sumakuna yaringe aduda thohorage khana. Ahoi babung adudi namau salukige. Asi hairaga ningthem da yenglaga. Makhoi tamo mangga lede mahutane chathaursila. Asi hairaga thoki ningthem su thokri. Makhoi babung su adok yamna tingkhet lai khet piriba asibu karigino. Hapta khudingine mapamda chatlisi. Haima nganga su yarridaba namau nu piasida. Karino ngangudu sibo. Naba khotpa yawi na hairabanina. Atum achumba tabani ni mana. Taning de ko ima. Ai saglame chak thonglo. Nasa se thabak sakadaba leba. Asi hairam laga changkhre. Mama kanaroi. Pai thoktan le deu sarupudine. Chak thongno tawro. Ngasidi sareng jasi. Ai yemkhige. Yam phangani. Bazar su hangamoi. Noma pan begi. Adu oire su lofum le. Adu dagi lawrtoine. Mari mapanga du semam. Asi hairam laga thokre. Leisigi mapamdani leisina. Ima ai am hainadre. Imungdu da leiba. Aiga mai ke achana de. Ngasi sune ima nai hairaga laini. Nangsu hen mandro. Ngasi noma panba namisida. Ima agibe ma nangsu kyan khadi taba yarabani. Tanjada da leisigi mabung thoiba changaktuna. Ima isandane adumaina ngangano. Isan nana mana isan na pamjaba nganu do thongorabani. Changoso nana magi manakta.
Asi hairam laga thokre. Leisi manamagi manakta changkre Indirana. As aidi aigi sana bisa kamai ngangnani. Masi warak haudrabadi ai. Inamagi mamangda isa warak pangamdabi tarani sidi. Asi haina machinda solhawi. Thadoi amadi pari mafam amada unarami. Mi machade thabak khanbadai yam chauthokrani. Chauthokri kansida chilhorasi. Ngamkhirei ko ai anga yam oiri ko. Khitang sana bawatro. Ai nupa yam koi khidari na haidong natro. Da pari ai sa holaganu ko. Asomdana thadoi gi mamana bilin thoiga. Pari gi mamana ba lembagani lembana. Mafam se fazadra. Faja mandana kahanga loina chi. Sibule ko ni kaino. Kai de chi no yenge. Acha thoe. Nasak tuga yamazai ko. Matam ni ne. Ado pari ga noi thadoi ga nusinari sumaina ibani su nusina sidana. Ngamara. Pakhang ari ba ga nusina doba linthoi na te. Thadoi da bu nupa tak tak kai koi bai tawri ni. O nang su koi ra ba. Linthoi pai na yengi lembada. Adumani yang kanu ai khange ba. Hoi ma yang kanu me. Linthoi sauning ura mali. Lembagi masam da lama ka hekta phoida lei. Nang adumai na habi ba linthoi reise ha. Nang adumai na habi ba ba. Asom dagi thadoi na. Da pari nai da lemba se. Ai khoi linthoi na masam phoigri. As thadoi amda khamsilo. Asi hairaga anida lemba hoina leiriba mai kai du lai. Ayo 시리미 hinjabi nangbo ash amda thado be thadoi nupi ni abida ba song tha thaloi ho how hoi ba ai din nupi ni abida bane ba as ado tirai kharaga tang leiri kan sida nangna samsi phoiradi hena tangani haiba thadoi sensilaklaga linthoi mi do sirane ba se thado ba se asi hairaga khamdokpadagi phakre nai ne hingsabi no onbo nangbo Adoni, how could na? Linthoi thadoi do silaga. Hayeng kai nangi ariba siga unabasa senana. How payare go, lao. A sea hider gets at cray anido. Parina liambado silaga. Natinangbo. Angang asida, Kari Octobo hierogib. Ha. Nang zidiba, as ying hydre. Limba ibonangama. Limba anabadu kangna. Ain't a quake hierobine. Tony na. Nupi pangmalagdaba kaisi ha. Ikaibadi okak khangdaba zaneba. Law salase. Asi hairaga gari da kakhatki. Lemba su masamda nana gari da kakhale aduga. Khangdi pari. Nupi naga sumaina samphoi basidi naye. Yare ngang leno. Gari da thoro. Hauzik da isamse phoibi gi bai koksi na leineba. Aduiduga is gari thoro kaina. Thoge. Nanai no bai thoge ko. Sungang lidiro. Thoge, ngangwe. Asi hairaga gari do thokre. Lambi dani linthoina. Thadoi. Handaki sina karambano na doisina. Dabun sibado. Tu, ada ngai do. Nong mada napa ani unabaga se. Ita, nang tani e. Leisabi haibisidi sine bema. Napa phangdaba nang di khangaroi. Is, ayu napa phangdaba kaina. Ibema, aine, thaba ama tawdri phawdi napa koi khiroi ko. Ho nang na koi drasu aina koi sidi. Asi hairaga napa aduna leiriba adom da chakhi. Namidangi matamni. Leima amadi imungi mioi singdu chak zabagi loina phamnarami. Leisina awal apa happy leimana. Ibe manang susari nge sida chahora sidana. Ima ide ima hoi babung hoi saba loiraga dum charage. Natom da sabado nungai runi nangbo. Ningthem wak fat hairi pari da onsilaga. Pari nang di kay dong dagi thabak join to butare. Tamo handak lagliba tang ama sidare. Ningthing thin to go hoi damo. Asi haiduna chak to tok na khre. Leksi matom ta ngai hore. Leksi wai sang na phamduna ngasai dagi lotuna thanamba yen ma phaidu puthoaga chaba hawi. Machin da su soli. Aina ingza tapsabi saduna ko hana saga zari se. Moi di khaksa ponte. Ai gi no patani khangba. Aduna waga thaido ido. Asi hairaga noklaga. Ai gi no patani haiseni yam phari se. Mai no pibu lu na tawiba. Tanzadu da sakhong gi thongdu hangai leksi yen ma phaidu chaluk da lotki.
Changa ibado ningthem oirambadu da leisi sor asang ba mo hondok laga. Hush, tamo nang ba ngaw bro? Lampu da changa idu ba? Ngaw de, nang saksa ba sangbi gitaw bani. Chahar saro, pamzara ba? Ay nang asay lek ba? Pamzari, kuhaw ama. Hoy, chahar saro. Aduga ne, hayeng ayuk, naku umuk chik na ba? Tamo gidudi wakay yari da. Katay di wakay no. Nati, chahar saro. Asi hairaga tumina leikre ningthem do. Somdana pari thadoi da phone tawi waiting leibaduda hanjin tawi aduba thadoi pakhilaktre. Aina nushiri matik nangam nawangene. Phone lakodi ma khangam ba. Thadoi nang se aina nushiri matik mi ba su uhan ba. Asi hairaga pari thadoi da phone tawrudre. Sana zarupena. Ai yelaroi. Asi hairaga phone do nakanda thamaga tumba themkhre. Somdana thadoi harau nok khedana wari sanari. Da noksi banang nang hangthorak pasima ba ai sire da. Adune nang soidra nok ni khangbana ne aina haido. Nang nok pasa tabada ayam harawi. Punsi supa asumna harauna lisiko. Later di kaino adada noksi ba ekhoi mama phone torame. Mama gi phone do yadabani. Adugi ingon da tarak lere. Ai mamoga mamaga phone wari amta sanhan khige ko. As yele mi ngah ai khoi nusibiga wari sanabasida. Adu loiraga phone toro ko. Hoi ba tarake ba. Thame ko. Asi hairaga thadoi phone du kaklaga pari da phone tawi. Pari tum tharabani phone lakpagi makhon du tabada mamit usilaga phone du maraga pai. Hello. Da pari Mamoga mamaga wari sanagena iPhone do ngasai degi lokhibani hojikta piri da pari gi miss call lerame ai ngasai toramane call waiting lebada ai tuma adune yam kuina sanakre kari wari bu sari bano khangdi hoi farese ado ngasindi noi da pari sa yam tumningi tumagi ko nangso tumo thengi thadoi Thadoi di iruzaning baga thonga tekbaga chap manakri. Aduna thadoi harau bana di loirabani. Nongai taba saraga. Hoi da pari. Ai su tumninge thame ko. Asi hairaga phone do thamkre. Sanau. Nangi kumhai do. Kayam kuina sanaba ngamki do ayengke. Ai gi thamoi bu sanaba ngambi. Nangi thamoi da su. Kana gumba amana sanai haibasa. Nang kauda bai. Asi hairaga pari tumthaba themkri. Lalong sinba haibi nangdi sinkho lalong. Aduk yamna minungsi khangdabra. Nupi gi thamoi soli hainai aduga kanamtana sanaba ngamdaba pari gi thamoi bu kaisu leitabi nangnadi sanari. Kayam kuina sanaba ngamge do ai yengkhini. Huran bagi tarani mapugi noma haibdoranga sise. Thadoi nungsibaga unari. Thadoi nangsa Nongmagi nusiba sum hengale. Asing bada nusiba. Nang sune aini yam nusi. Tonglom dagi khuba khuraga. Wah. Noi nigi wari sitaraga aidi pukning du nusi. Thadoi amadi nusiba tonglom da yengthore. Khalluba nama oirakpa nama. Kaino aina mabu aduki matik nusiuraga. Napi nangi thamoi se aduki matik kanbra. Ngami nupi nangi thamoi se. Pari magi kada makhutuna khudum ta sinduna makhut amada da suraga kado sin thungna ba chali. Matam da su thengi pung yengobada pung amatare. Pari tumthaba yaramde wakhanda khali. Mane madi mi otpine. Mit yambi lamkit lam haibini mate. Adabu thamoi sinade mabu nuksiga no haibiyate. Tanzana da mama lay machangi machana tumda bidalay rambadu ubada lay mapakhanna machagi manakta sangaktuna imagi pariya isa kaidore asuk thing la phau tumda bida kaidorge isabo pari na pana tabadawna kapthore ima matam mama ole ai kana abusu thajadre ima adabu haiba kana na isada haiba nangde ima Nuksibana ibu, mai thiba pibire. Ima,
ai mabudi thamoi sena nungsikibane aduga madi hai hayeng da ngaire nangi thabak mafamda jagadaba adabu kaino ima bu bab amata tadre wari do ima da sengna tamubase nungsibase phagira thadoi kaino da pare nanga eiga karam kanda nuksina khige mari makhong samnadaba wangapta pari sauna thadoi du khupakna thagi tawi hey matu sonda mida khuthagi khangano aigi mangda oidaba wa kaya ma haijilabasu aina thadoi bune lana ugadaba nate adomgi khuto matang jadre thadoi usitana pari de yenglaga danuksiba mathong barong khangdaba misiga manaba haunade kadai ragi angawbona su khangde lao asi hairaga thadoina nungsibabu puduna jatki leimana nungsiba amana mirairaga jatkhrabasu isabu nuksijaba amadi soidana tholakani mase isana soibani isana mabu thajarubadunani masine isada para ama tambibani khallu mebu pangthada thajabase yam phatte isadine kok leibani karigi isana wakhal sonthagani ima leisidi isagi pari mamabu konduna ima mamabu konduna kapchari namituma haukhre pari magi thabak mafamda laami thabak mafamdani lembana as ingi ko mafamse lam maminga di nungba kaina imanu popadi tadre pari mangduna lei madu ubada lembana aina ngangi gese kemda tadabida midyambi nupa makhal sui koiba nupidogi wakhalda yengde koibo nasakna su thiba sunate ai dongna phajari duda lemba pari da yengai lemba michidu khachilaga ai se nangi nupi nate adumaina yengkan ikai jaye tamu pari pari machin khitang singaga noi aduga lemba kai haigi taw nusiba nangai gi nakta adum leiko hoini nangi nupi dongna adum leidoini warisha phagita hale nangna mina sengba haraga idaw nusiba nang sangbagini la ise aina phagi sum tawbusida ai sinangi nupi ori kaina khaleiraba masi yangawbasidi ba ado noi si leifamse yam nongai thamine ai su ahan bo oina thabak se bai khatoine college tani thadoi tamina ungduna le madu ubada ton galin thoiga changsinduna thadoi gi manak famthai tona kaidori da nangna mangaga le misina class ka yaw dakhe danok sibada nabi ama chenkre len thoiga ton ga du yengne thadoina aina aduki matik thajawraga madi len thoina chenja khisanu kaino nangi di sana thoi su lei dudi hopam diye aina khoi nuk sibadi danok sibane tona tabari di madu paktaba nupa do palakano mana thon wagakane len thoina mina na piche laga da pari da kamaina tainari noi bema nangama ngawri koi bema mana na da nuksi baga unari ngai da pari na karan taraba numitu dagine da nuksi bado wakhalon do hokrabane ai di ham chai dai tona yari se kem khalluno nangi nu pawat pasuna tabadu bu nangbu pamdre na ama thikrabane nangi di sanathoi lei dudi tu hainaringi de sanathoi di lai tu thadoi sanathoi la e haibadu da mapi do satai thui don linthoi noi ni su le rame kedori thadoi na sangam do bro linthoi na mama sangam de habane kem tawde da andudi yumda thilamagi lo dona aduna pharani thadoi sanathoi da thilalamo sanathoi ga thadoi ga chatkre linthoi sor asang ba mohondo oga tawni da parina dine thadoi se yam nuksi jabane aduga thadoi na nuksi bada ngawba dona maram sa sinani waza bata bane ai khoini na linthoi na themsin na loire ayoki matamni laimai sau tawri kari mongno ai ne khangjalak jade asu hauna lo ja khangda basibu laisi phamungdani nongse ngan bagane isauna hana mai dari tawisi aina somda tumse phadri kokse chikne na tawbani ba
Laima mamong nupi ka da changai aduga Ibema nangbo nong mata sungana hawatana taw kaidorage mauna bo asuk yamna yahau thengba sibu hongna bro Ima aido ayu khudingi kok si sikpa aduna ne hawat pangamdi Phare phare nakok si abani na saksu kaya chaning dabani Ima sunya mangani jakoba malai yum ste saksa vina ba leitre aduna ima sak thongaroi ko asi hairam laga thoki as changna marol ma lama kansida masinu pasi soba thabum phamda hek leiki aine sarok to niyam ko sum mina koksik pasibu aina raba sibu somdana lembana nasidi hinjang hawdori khupi dana de khudom bi siyaw na siktoini lemba pari bo yengai leiram dabaduda kai dong chakre madui angawbuduna chaksi loirabane base pari khungi phajabadu sum yengduna lai loktagi ising chenthari badu yengi masindasu anthokna phajakreda khunja singsisu masa masagi mathau pangnari sidabu lam leiraga leirasira khangde tanjaduda napi amana kapagi khonjal tari kanano kaigino mafam sida kapliba asi haidana thirei loki manak nakna napi ama thamoi sokna kapliba da ure napi dugi manak ta sangsilaga parina isan kaigi kaplibano adusu natomda napi du karimata khumlakta badada parina makhol kalapna aina hangi sitadro ngawro nangbo lok sida kapidubo adumna hairakpadada napida pari da yenglei pari su napi da ngakni yengi napi da nasu pari da ngakni yengi